Muaj ib tug txiv neej nws tab tom laij lag huv nws dlaim teb. Nws laij moog txug nplua huv plawv laj ua cas nws rab khais khuab kag. Nws xaav has tas twb dlawg pob zeb taag lawm ua cas tseem tshuav ib lub pob zeb nyob huv plawv laj nuav, kuv rab khais lug khuab nkaus lawm. Ces nws moog phoj kag saib na ua cas tsi yog pob zeb, yog ib lub hub faus aav rua huv nruab tiv txwv lawm, huv nws dlaim laj. Ces nws muab lub hau qheb hlo saib na has, tuab hub nyaj hub kub puv nkaus nyaj ci quas hob le. Ces nws xaav tas yog leej twg tej hub nyaj nuav es coj tuaj faus rua huv kuv thaaj laj nuav. Yug muab nqaa moog tsev, nyob tsaam tsi yog yug le ces tug tswv rua tuaj txeeb rov qaab, ho tsi nqaa los yeej nyob huv yug thaaj teb lawm, yog tsi muaj leej twg paub ces yeej yog yug le. Yog has tas yog yug le ces nyaj yeej yuav tsum lug thawj yug, ho tsi yog yug le ces txawm coj moog los ntshe yuav poob rua zaaj tsu lu xwb ces puas chawj ca nws nyob nws huv dlaim teb nuav no ces nws txawm ca le rov qaab lug tsev lawm. Ces nws lug qha rua nws tug quas puj has tas nub nua kuv laij lag es kuv rab khais khuab nkaus xaav ntshe yog ib lub pob zeb, muab dlawg saib na tsi yog pob zeb yog ib hub nyaj nyob huv plawv thaaj laj. Ces tug quas puj txhaj le has tas koj txiv, yog le caag twb yog hub nyaj tsi muab dlawg lug wb txhaj le tau siv mas. Ces tug txiv neej ntawd txhaj le teb tas koj nam, yog tas tej nyaj ntawd yog yug le ces yeej yuav lug thawj yug, ho tsi yog yug le ces yug txawm moog dlawg lug los yug yeej tsi tau siv. Yog le ntawd ca nws nyob nws tim thaaj laj, yog yug le ces muaj ib nub nyaj yeej yuav lug thawj yug na. Ces tug quas yawg txawm tsi kaam moog dlawg hub nyaj ntawd lug siv le lauj. Tug quas puj saib zoj, xaav siv cov nyaj hov ntawd ces tug quas puj txhaj le nyag kev moog has rua nws tug phooj ywg kws nyob lub tsev saab tod. Ces moog has rua tug phooj ywg tod has tas kuv tug quas yawg moog laij lag es rab khais khuab nkaus xaav ntshe yog pob zeb muab phoj saib na yog ib hub nyaj. Tab sis kuv tug quas yawg tsi kaam moog khawb hub nyaj hov lug rua peb siv le. Yog koj tsi xaav le caag no ces kuv nrhav koj, koj moog khawb hub nyaj hov tim peb thaaj teb lug, es faib ib nraab koj ib nraab kuv na. Ces tug phooj ywg kws nyob tsev si npua ntawd txhaj le zoo sab hlo, hab ib taag mo txhaj le moog rua tim thaaj laj, moog phoj kag huv plawv laj ua cas pum kag lub hub nyaj nyob huv. Ces taws tsoo tuab zoo saib muab lub hau qheb hlo ua cas yog tuab hub naab raaj kub sai nrov quas zag nkaug nplaig nkuav le. Ces tug txiv neej kws yog tug phooj ywg nruab zog ntawd txawm xaav zoj tas, Ub, puj puas taab mas yog sab phem os. Xaav ntxag kuv tuaj rua hub nam naab no muab kuv tum kom kuv tuag xwb. Nws txhaj le tuaj dlaag has tas yog hub nyaj es nrhav kuv tuaj dlawg kom naab muab kuv tum. Ub, yeej yog nam puj hov sab phem xwb lauj. Ces zag nuav kuv yuav ua pauj rua nws na, kuv yuav muab hub nam naab nuav dlawg coj moog laub rua puab lub tsev kom naab muab puab tum tuag. Yog le ntawd nws txhaj le muab hub nam nyaj kws nyob huv dlaim plawv laj hov dlawg moog, ces yog tuab hub nam naab nkaug nplaig nkuav le xwb. Ces nws lug thaum ib taag mo hov txhaj le nce rua sau nam puj hov lub tsev, ces ntawm lub qhov muag tsev nws txhaj le muab hub nam naab hov laub mas naab poob plig pluaj rua saab huv tsev lawm. Ces nws muab lub nam hub pov tseg rua tom tog tsev. Ces nws moog pw kaaj ntug ces nws tig pob ntseg noog zoo zoo has tas, Pis kig lawm, puab tsev tuab neeg hov sawv lug ces yuav muaj kev quaj kev nyav ntsoog qeeg rau qhov kuv muab hu nam Nab Nraaj Kub Sai nuav laub rau puab lub tsev, ces Nab yuav muab puab tus tuag taag ces puab yuav muaj kev quaj kev nyav ntag lauj. Ces thaum sawv ntxuv nwg noog noog tsi nov suab dlaab tsi le, tawm tuaj xauj xauj los tsev nam tuab neeg hov nyob luag quav ntxhi xwb, tsi muaj xwm dlaab tsi le. Mas nwg yeej xaav tsi thoob has tas yog vim le caag es nwg twb muab Nab, hu nam Nab Nraaj Kub Sai hov laub rau puab lub tsev los Nab yeej tsi tus puab le. Tab sis qhov tseeb no ces nub ntawd thaum sawv ntxuv ces tug quas puj sawv lug saib na ua cav pum ib pawg nam nyaj nyob huv tsev. Tug quas puj txhaj has rau nam quas yawg has tas, Koj txiv, es thaum twg koj txawm siv moog khawb hub nyaj lug es cov nyaj nyob ib pawg ntawm lub plaag tsev nuav tag? Ces tug quas yawg txhaj le has tas, Tsi yog kuv moog khawb os, kuv twb yeej has rau koj lawm has tas yog cov nyaj nuav yog wb le no ces nyaj yeej yuav lug thawj wb na. Hos cov nyaj nuav tsi yog wb le ces wb txawm moog khawb lug los yuav poob rau num rau tswv, poob rau tug tswv txhais teg xwb, wb yeej tsi tau dlaab tsi. Koj seb, yog wb le tag cov nyaj txhaj le lug nyob huv wb lub tsev nuav. Ces nam quas puj twb paub huv nwg nruab sab has tas yog nwg moog nrlav tug phooj ywg nruab zog moog dlawj lug xwb. Tab sis tug phooj ywg nruab zog ces nwg xaav has tas nwg muab Nab coj moog laub rau puab lawm ces nwg yuav tsi qha leej twg rau qhov nwg qha nyob tsaam luag paub ces luag yuav ua plaub rau nwg, ces nwg khaws qhov ntawd ca nruab sab tuab ywv. Hos nam quas puj hov los nwg muab zaaj ntawd khaws rau nruab sab rau qhov yog nwg qha rau nwg tug quas yawg, ces nwg tug quas yawg yuav paub has tas nwg moog nrlav luag moog khawb hub nyaj. Ces nwg txhaj le khaws qhov kws nwg moog nrlav puab khawb hub nyaj hov tuab ywv ca nruab sab. Qhov zoo ces ob nam txiv ntawd tau cov nyaj ntawd lug ua ob tug le lawm tag. Yog kag le tug txiv neej ntawd has tas yog yug le ces nyaj yuav lug thawj yug, ho tsis yog yug le ces txawm moog dlawj lug los yeej tsis tau siv le.